karet. Hah? Rasai gitu tu. Oh, Baruak Gadang ni, siko nak. Baruak Gadang. Sampai Cigak, Cigak baru. Detetan lah. Ini lantak semuanya. Gending luar dah. Gending luar dah. Pakai apo tu muncak eh? Ko bukan tripod. Goyang tripod ni nak? Ko lain dak goyang no lah. Nyo lai bakanden ka spakbor kan. Spakbor mo ah. Ya, ado tolok ni lah. 20 meter yo, tapi ndak ado rumah. Yo. Meter iduik tadi yo, lampu hijau yo. Lampu hijau yo. Ndak abih-abih pulsa, Pak, Pak. Anu, lampu tak ka bawah tu doh. Oh, pakai dah ka bawah tu, eh? Yo, diambil ka bawah, tu lintang tu. Tembak lu nak? Ambiak yo. Ambiak se lah yo. Tembak bawah tu nak. Yo. Naiak jungkek ka Bupati kan. Ndak lah, lagi lampu sen lah, masih kosong gitu kan. Ah, baru digiak. Alah, yo. Itu manggo nak.